ملازم اول للشرطة بوتلجه سميرة. السلامة. واش راك دير؟ راني ندير في ال torquage vérification تاع ال damper. تابعه للمصلحة التقنية بمديريه الوحدات الجوية للامن الوطني. متحصله على شهادة مهندس دولة في الطيران. عندي خبره في هذا الميدان 9 سنوات. Le rôle تاعنا حنا كرئيس مكتب مراقبة الصيانة c'est de s'assurer que le travail يندار conformément aux données du constructeur. Donc لازم نتاكدوا باللي ال technicien راه يقوم بالتطبيق، c'est-à-dire بتنفيذ بطاقة العمل تاعو كيما راهو demandé par le constructeur. En plus لازم نتاكدوا من وسائل العمل تاعو. Par exemple, on doit vérifier que la clé à torquer, la date d'étalonnage de la clé à torquer est toujours valable. نتاكدوا même les produits utilisés, c'est-à-dire le produit il est toujours valable, c'est-à-dire n'est pas encore expiré. كما راكم تشوفوا هنا les techniciens راهم sont en train d'exécuter le protocole de visite 400 heures sur l'une des appareils de type Agusta. C'est une visite périodique اللي تندار chaque 400 heures. هنا عندنا نوعين من الحوامات، عندنا l'AS 355 N Écureuil وعندنا Agusta A109 LEH. Les types de maintenance نديروهم كاين des maintenances périodiques وكاين non périodiques. Périodiques اللي نديرو c'est-à-dire باينين chaque 200 heures, chaque 400 heures, chaque 800 heures comme demandé par le constructeur. و non périodique تندار par exemple une fois ولا en cas de panne. كما راكم تشوفوا هنا les techniciens sont en train d'exécuter la visite 400 heures sur l'une des appareils A109 LEH. C'est une visite périodique تندار chaque 400 heures. Le rôle تاعي c'est de s'assurer que le travail des techniciens se fait conformément aux données du constructeur. لازم نتاكد بلي ال technicien راهو يقوم بتنفيذ بطاقة العمل بطريقة سليمة. لازم نتاكد ايضا من الوسائل العمل المستخدمة. Par exemple لازم نتاكد بلي la date d'étalonnage des clés à torquer est toujours valable. Aussi pour les produits, c'est-à-dire لازم يكون ال produit toujours valable, n'est pas expiré.